game. Sean? Yes, sir. 2 points by Sean. Leo pass. Number 34-3. Kawan Sean. Leo pass. Again. Wow! 4-0. Grabe naman si Sean. Number 2. Behind the back. Wow! Huli lang. Bigyan naman number 2. Bigay number 13. Bigay kay Idol. Laro na ko yan eh. Uy, uy, uy. Bang! 3 points by number 13. Salvo. Oh, dami ng shot. Bigay kay Sean. Short. Rebound number 2. Bigay kay number 13. Labas ang bola. Sofia. Floater. In and out. Rebound number 2. Bigay kay number 13. Number 13 yung nababa ang bola. Bigay kay number 2. Uy, uy, uy. Traveling violation. Slow-mo. Leo pass. Bigay kay Styler. Pumula 3. No. Rebound number 13. Bigay kay number 8. Uy, grabe naman yun. 5-4. Saan? Uy! Uy! Nawala ni number 6. Bigay number 25. Balik kay Manalo. Wala na nakuha ni Arn. Fuentes. Bigay kay Idol. Uy! Nagkarago nakuha ni number 13. Umistop. Bigay kay Stolen by Cleo Pass. Bigay kay Manalo tuminga sa likod. In and out. Kanya pa rin. Uy, behind the back. Sabay nila. Wala pa rin. Salvo. Uy! 6-5. J-Lo. Crossover. Sa gitna. On the left side. Wow! Sin opponent ball. Cleo pass. Dreaming the ball. Bigay kay Salvo. Bigay kay Styler. What a pass! Wow! 8-5. Naman na tatlo ang team Styler. Wow! 2 points. 8-7. Lego pass. Wala nga lang. Nawa ni Lego. Lego number 13. Aliyo play. Why? Nagagawa ang 2 points pa rin kay Idol. 9-8. Change favor. Lamang natin Gaylo ng isa. Gaylo pass. Bigay kay Ranjay. 4-3. So, wala nakuha ni number 2. Bigay kayo kay Idol. Same ball. Ay, opponent ball. Side number 3. Nawa ni Gaylo. Bigay number 13. Number 13. Bigay kay Idol, bigay kay Arn. Uy, nice break. Ah! Uy! Grabe naman moves yun. Nawa ni Gaylo. Gaylo, bigay kay number 2. Number 2, wait. Same more. Using the glass. 11-8. Number 9, Salvo. Kaya na. Uy, nawa ni Cleo Pass. Bigay kay Styler. Styler balik kay Cleo Pass. Oh, wala ni Arnie. Pass break opportunity kay number 13. Yes, sir. Game score. 13-8 ang score.
Last 5 minutes in a game. Tama kayo. Ay sila. Pala. Side. Bigay Cobilla. Cobilla. Counted. 10-13. Ang score. Tatlo ang kalamangan ng team J-Lo. Uy, dalawa na lang. 11-13. Number 13. Pumukol na tres. Bang! Woo! Torororo! Torororo! Saan nalo? No? Uy! Grabe naman si Leo Pass. Uy! Naman ni J-Lo. J-Lo bigay number 13. Pumukol na tres. Saragosa. Number 2. Uy! Wow! Dale! 18-11. Oh, wala. Uy! Opponent ball. Manalo, bigay kay Skyler. Skyler. Balikin, Manalo. Pumukol sa tres. Bang! 14-18. Apat na lang. Kalamangan ng Team J-Lo. Last 3 minutes. Tatalunin ba ang Team J-Lo? Arnie. Arnie. Hey. Uy. Down. Tusha. Yes, sir. 2014, anim ulit. Manalo. Pumukol na tres. Bang! 17-20. Tatlo na lang, alam ba? Uy! Wala ka lang ako ni Cobilla. Cobilla bigay Manalo. Manalo, i-all back. Manalo, may na. Last 2 minutes. Number 13, mabawi. No, wala ko ni Manalo. Manalo. Bigay kay Salvo. Balik kay Manalo. Uy, in and out. Nawa ni Cobilla. Bigay kay Skyler. Skyler for the tie. No! Wala ka na pa ni J-Lo. J-Lo, pinabawa ang bola. Bigay kay Idol. Balik kay number 2. Balik kay number 13. Libre. Bang! 23-17. Skyler. Salvo. To Sean. Yes, sir. 19-23. Uy. Arnie. Number 13. Bang! 26-19. Skyler. Shot. Bigay kay Salvo. Oh. Last 52 seconds in a game. No? No again. Oi! Opponent hard. Good. Cobilla. Labas ang bola. Score ng kabila yun. 28-19. Counted to sa kabila. Counted. 2 points.
Okay, 26, 19, 49 seconds. Summer trip. Oy! Sayang. No, wala ko rin. Wala pa rin. Opponent ball. Same ball. Good. 32 seconds. Bang, bang! Pogi niya. Bigay kayo manalo. Manalo. Popo ko na tayo. No. Oy, oy, oy. 15 seconds. What? 5 seconds.